Грузин сәй сәй нүкте, яныңда башқұрт балы. Яныңа не керек тағы? Шулай, тағы қой әлі. О, сәлем достарым. Сәлем. Һеҙҙә сәйсеп ултыраһығыҙ икән. Башқұрттар сәйсергә ярата шул. Шатлыҡта ла, ҡайғыла ла. Сәй гел ярҙамға килә. Икеле алғанда ла, дуҫтар менән осрашҡанда ла, сәй иң шәп эсемлек булып ҡала. Ҡан әле, ишеү сипеп бирәйек әле. О, не? Эҫе түгелме? Юҡ. Улым, һеҙҙең класста нисә отличник бар? Мине һанамағанда дүртәү. Һин отличникмы ни? Юҡ, шуға ла мине һанамағанда тейем бит. Регина, һинең күҙҙәрең ҡып-ҡыҙыл. Эйе шул, яҙғы конъюнктивит әллә? Юҡ, төнгө интернетта ултырғайным. Шәкәр ҡамышын тәүгеләрҙән булып Европалар белеп ҡала. Унан шәкәр алыу юлын да улар беренселәрҙән уйлап таба. Айыуға тиклем кешеләр өсөн төп тәмлекәс бал булып тора. Бал. Мин бал яратамын. Беҙҙең балҡорттары тәмле бал яшау. Ә шәкәр ҡамышы беҙҙә үҫмәй. Ул тропик илдәрҙә генә үҫә. Тәүҙә шәкәр ҡамышынан, һуңғараҡ инде шәкәр сөгөлдәренән тәмлекәс эшләү юлдары табыла. Сүгелдерҙән нисек итеп шәкәр алып була икән? Өйрән ағайыңдан. Тәүҙәне йыуаһың. Икенсенән уны таҙартаһың. Унан бәләкәс өлөштәргә бүлеп сығаһың. О, шунан? Шунан оло мейестәрҙә уның иҙмәһен ҡайнатаһың. Артабан? Артабан инде һыупарға әйләнә һәм шәкәре тороп ҡала. Һин быларҙы ҡайҙан беләһең ул? Көндә шулай үҙем эшләп алам. Көндә свежий ғына шәкәр ашайым. Ысынмы? Әлбиттә, эйе. Бына хәҙер сөмкән һуң ҡайтам да, шәкәр сөгөлдөрө ҡаҙып алам да. Шаяртма. Батырхан, мин шаяртмайым. Ысын, өйгә ҡайтаһың да, аша көрәк алаһың да, сөгөлдөр ҡаҙаһың. Һеҙҙе теге танылғандыр сәйбет? Юҡ. Һеҙҙә йыраған тип ишеттек. Юҡ. Әле береһен әле уны йырлап ишеттермәнегеҙме әле? Юҡ. Нишләп ату күҙегеҙ күгәргәнһең, ә? Шәкәрҙе күп ашау һимертә. Күп ашамаҫҡа кәрәк. Ә мин күп ашамайымсы? Әсәйеңә нисә ҡалаҡ шәкәр һалып эсәһең? Нисәү? Берәү, икәү, өсәү. Бер ҡалаҡ ҡына һалырға кәрәк бит. Ә мин бит бутамайым. Былай ғына һалып эсәм. Һаумыһығыҙ. Көтөп торығыҙ. Билет торығыҙ.
Малай, һин менән инде 5нче тапкырга билет алаһың. Хәзер спектакльгә һуңдайһың. Бар югыр. Ишек түбендә торган апай уларны йырталы куя. Нишләм һуң? Польшала шәкәрде кайын агасынан алалар. Белоруссияла петрушка үләненнән. Камбоджала финик пальмаһынан. Бенгалияла оренга агасынан. Мısырда кудаклы үләндәрдән алалар. Ак шәкәрде күп ашаһаң ул зыянлы. Шулай ук унда безгә кәрәкле һәм файдалы углевод барлыгын беләһегездер. Карагускыл шәкәрдә ниме бар, агай? Уныһында хатта калий, тимер, кальций, бакыр да бар. О, кальций, о, бакыр. Калай тәмле. Ой, Батырхан. Сәлам, достар! Бүгін мен сәлам тип өндәшәм дә, сәламда түгел, Байтуста. Аңланыгыз мені? Улай бугас башлайык. Эфирда Байтус Ньюс һуңгы хәбәрдар менән Фидан Кәкресүкеш Кулмөхәмәтов. Йондыздар тормышынан шулар билдәле булды. Алло, тыңлайым? Алло, бұл Кыш бабаймы? Юк, һез номерды яңлыш йыйганһыгыз. Бұл мәлдән инде Кыш бабай булһын инде, Давам итәбез. Алло, бұл Кыш бабаймы? Малай, етәр шаяртырга. Давам итәбез. Алло, Кыш бабай, бұл һин бул? Әйе, мин Кыш бабай. Ату Карһалуды телефонга сакырыгыз әле зинһар. Әбели районның Бурангул мәктәбендә укыган сагында актер Шаһитулла Хәмәтов инглиз телен бик насар белгән. Укытучыга һәр дәрес һайын булай дип өндәшер булган. Хамматов, ни өчен һин инглиз телен насар укыйһың ул? Был телдә Ер шарының яртыһы һөйләшә бит. Шаһит нимә тиһен? Ул булай дигән. Нимә? Шул етмәйме? Вәт, Шаһит, тапкан бит җавабын, Безнең Байтус Ньюс хәбәрчеләре эстрада йондызлары актердар тормышынан кызыклы мәгълүматларны табып кына торалар. Мәсәлән, улар әйтүенчә, яшь йырсы Ямил Баймырдинның мәктәптә насар укуы билдәле булды. Бер тапкыр башкорт теле укытучысы Ямилгә булай дип өндәшкән. Ямил, иншаят ганда һиңа атаң нишәп сак кына булһа ла ярдәм итеп җибәрмәй һуң. Ямил ошулай җаваплаган. Ул бүтәнсә ярдәм итмәем тине. Ошыга сайын шаны гел ул яда тургайнысы. Инде үпкәләне. Чөнки анау көндә һез уга икеле куйдыгыз. Нишләп һез уга икеле куйдыгыз инде? Хөрмәтле Байтус караусы ата-әсәйләр. Һез балаларыгызның үтенечләрен тыңлайсызмы ул? Мәсәлән, мин гел тыңлап, үтәп бара торган җаваплы атайларның береһе. Кичә улым, атай, әйдәт циркка барайык дигәйне, мин ярай, барырмын тинем. Атай кеше әйтте, атай кеше үтәне вәгъдәһен. Мин циркка барып килдем. Бер үдем бардым. Охшаны булай. Ошоның менән Байтус Ньюс тамам. Бүгенге Байтус Ньюсты Кәкресүкеш Фидан Кулмөхәмәтов укыны. Яз килә, безгә мөхәббәт бирә. Яшь кызларның йөрәктәре шәберәк тибә. Яз. Байтусты карагыз, достар. Захир, мин һинең кеүек шәкәрде үҙем эшләй белмәйем. Әйе, ҡустым, белмәгәнеңде күрҙем инде. Һәтеп алғанда нимәгә игътибар итергә кәрәк? Тыңла,
шәкәр белгесе кәңәштәре. Әйдәле. Беренчедән, шәкәр һатып алганда шуларга игътибар итегез. Кайда, касан, җитештерелгән һәм касан туктарга бүленеп алынган. Әгәр туктың тышлыгына татлы шәкәр дип язылса, алырга кәңәш итмәйм. Чөнки тап бындай шәкәр яһалма тәмләткечләр кушып әзерләнелә. Уй, кайһылай күп беләһең. Хатта баш авыртып китте. Бүгенгә итеп торыр. Ярай? Шәкәрдемді яхшы тарта. Шуға ла туктыкка кылап алыгыз. Кайткас иһә, бер кадак шәкәр өстенә кайнар һыу куйыгыз. Сифатлы шәкәрдең еҫе татлы. Өстәлмәләр кушылганының 40 еҫ киләсәк. Һау булыгыз. Без шәкәрдәннән киттек. Китмәнек, Батырхан, ни бернинди дә һау булыгыз түгел. Юк, агай, без киттек, без Мин һөйләп киттек. бетмәдем, Батырхан. Киттек. Нә үдем син беләһеңме? Һөйләп бетергә тиешлек. Мин циркка барып, килдем да. Әзрәк суфлер шәврәк булһа һәйбәт булыр ине.